Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 1:18 p.m. Eastern Daylight Time, Thursday, July 18, 2013. A severe thunderstorm warning is continued for Orangeville, Grand Valley, southern Dufferin County. A severe thunderstorm watch is continued for City of Toronto, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Newmarket, Georgina, Northern York Region, Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 13h18, heure avancée de l'Est, le jeudi 18 juillet 2013. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Orange Valley, comté de Dufferin, sud. Une veille d'orage violent est émise pour la ville de Toronto, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, région de York, nord, Pickering, Oshawa, région de Durham, sud, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. The Environment